Haino hai malkhung lahar patiwi no khoroktham sak ter rwkha. Patikha Ramchandraghat Bottola amchaio. Patimo sai mankha tini phungni 11ta tama jorao Brindabon Ghat ni Lantila phano thang tongmani. Phiyaba Ramchandraghat Bottola amchai phaisa paikhano kaisa lama hamyao auto chaka kwlainai auto philchagwi thangkha. Abo bai khoroktham derkha. Sak deranairokni mung wngkha Minjui Debbarma, Sanjay Debbarma. Borokno bai hospital o. Hoise no ei borok auto bai phaimani tinjona, hwnkhe auto ullokjak twi wngwi borok obo dukhu manbaikha, yakung kukbaikha, yak kukkha, er pore bini o bwrwini hwnkhe bini bumani obo yak baikha. Hwnkhe o cheraini khe bo to kunu sai simi ya kho je bo tamo wngkha. কোন জায়গা থেকে? এটা রামচন্দ্র টু এই লালকিল্লা রোডের এই বটতলি। কতজন আহত? আহত তো তিনজন। নাম কি? হ্যাঁ? সন্ধ্যা দেববর্মা, সিমিয়ন দেববর্মা। না, এটা কইও।